tekið þér af ungri konu með sítt skollitað rauðleitt hár. Hún í gulu útivistarjakka, ljós á hörund og til 25 ára. En hún þá ekki fyrsti ljósmyndarinn sem hrapar fram að klettum hér slóðir. Nú. Gulu slys, fjólublá banaslys og rauðu fólk sem viðum aldrei fundið. Vá. Erum við langflest banaslys á landinu? Allt túristar. Þú klárar yfirheyrsluna, þrýstir á henni þá til að þú færðu upp úr henni sannleik. Ég þátt að skilja strax hvað í gangi. So, this is a murder investigation. No, no, I mean, we don't know that. Yeah, we don't know. No police.